malo lava ia whaftai lava I tato au mafuta leo vai atu leo wa tue ngā solo mai o tau wha umatu ia le tatou e vanga fo I ia fiafi ia ua telefoni nai pese masalo nai pese tuai ia le ia masalo lava ia ai malo lava I tato au mafuta le lato nai mafuta mai pia I lunga le YouTube ia malo lava whaftai lava le mafuta mai lato tato pese lea lato tato pese lea ia foi mai ia hona whaangasu sura tura ia whai ungor tato proklama Kangau ka ila mo dika mai. le mai tau atu ia tō tele lava ia tato o mafuta le na mafuta mai I le amatanga ia e motu whafose ia tu le tato I le Facebook ia masalo lawa ele o toi maua mai la tō le o toi whaola atu tato ia ai malie toi su ele manu mulvai aso lea su ele manu vai aso lea e whai atu ai le whesi o le I le tato manu ai o nei te mi ia o le la tātu ia tato pese lea
o le pesea lea o te iloa ono o ta whale aliri whape muli whatonu e a fo i umalo pese lea ia tau whai atu roa e whai sini tala ia a wale tatou au mafuta fo i ia fiafi ia ai toe wha maruru atu i le tatou au mafuta ia ona o le ai ngā solo tasi mai ia le tatou au mafuta na iai i lungo le Facebook te ia ua motu mai vai aso la le asau ia te longa ua te longa e tō te o mai ua tō poto uma ia ai o le su e le mangu po le hafo le fesi la fai atu manu ia le fie lo por manu lele por manu tortolo io man ele se manu lele la o le se manu lele fai o le manu ai manu tortolo manu tortolo manu tortolo ia ai study lela mo verso io study le verso fo to te o mai ia no fa au ai ora ia tato ele tato fesili na ona le nga solo mai ia te le mana o la fatu fesili ale o le vana mafuta mai to tele o le fo na sa uni mai e tali le fesili le na tau fai atu ia o le kako pese lea ia fa nofo file mu ai le fia io pese fale alili ia o le tau alunga foi na o le tatu wa fia ia o alunga lie sa io he ia Dia pese manu vai lua, pese manu vai toru, pese manu vai fa. Manu mana Ape
hut. Whawhitai lava leo tātou o mai i le si ui o le tātou prokalama fo i nea fiafi. Ia o le prokalama le Uila Sa whawhia fianga. Leo 15 minute e te ai le sfutasi. Ia, ai whawhitai lava le mafuta mai. Mai ia i lātou na mafuta mai lava le amatanga. Ia se o mai lava nei te minisi fo i ua whaisi malolonga. Ia whawhitai lava, ia wawea lava le prokalama le Uila Sa, ia maupa anga fo nea fiafi, ia whamalo whawhitai, ia e le whangaroina fo le tapua inga, na i o tātou a inga, e maise lava au na le atua, ta mama tina matua, ina tapua i mai, fo i, so se i tua whao le nei laulangi, whawhitai lava, ia, ia inise o lau auna, ia, lo whamangaro mai, ia, ai whawhitai atu fōi, no whionga whatonu, ia, mo le tātou insinia ina fōi o tātou masini, ia, a wā fōi le whāli le inga o fōi o le tātou prokalama nea fiafi, ia, o le teminei, ia, o la to uma mafuta mai au aso sapea ia Manuia to e teimi o sapati naitu Manuia foi le alo atu o neitu ia Amerika Samoa ia mahua i la to uma la sapati tai au Manuia tele le alo atu i le sapati tai au ia stala vai na e la ngona ai le nganga fia i le tātou ewa fia fo i neia fiafi. Ia Manuia tele whaasausanga o neia fiafi, Manuia whainga marolonga, alofa tele mo o tōu, tō whaaso i fua Samoa. Good night, everyone. Manuia le aso whaftai, ia i tātou Misa fo ia. ona i tātou tele koe whaatasi a stofi, stofi pa ora aso whaftai. Ia, happy Thanksgiving. Sui fua. Long time ago in Bethlehem, still the Holy Bible said, DJ Uila. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear
Bethlehem, so the Holy Bible said. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch, they flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seems to come from